¿Querés empezar a instalar pero no sabes por dónde arrancar? ¿Te perdiste en YouTube, viste 1000 tutoriales y no sabes con cuál de todos quedarte? En esta clase de repaso resumimos todo lo que necesitas para instalar un equipo split residencial. Pero lo mejor es que no solamente te dejamos solo con la teoría, te ayudamos también en la práctica, con casos reales y personas que hoy día están involucradas en el rubro, trabajando día a día, todos los días de lo mismo. Si querés instalar sin miedo y con confianza, manda la palabra curso y te explico cómo.